yayi mwambo umenewu ndithu okumbukira imfa ya Achilima. Kumeneku ndithu Mai Chilima, Mai Mary Chilima amene ali akazi awo a malemu Dr. South Chilima kuyankhula pa mwambo umenewu, komanso after iwo akuyankhula ndithu a Gangata. Ndithokoze boma la Malawi pa zithandizo zonse zosiyanasiyana zomwe mwatipatsa mzaka ziwiri zapitazi. Ndikudziwa kuti lamulo limaperewerabe pa imfa za dzidzidzi moti anthu samadziwa kuti atani nafe kodi nthawi yomweyo zinthu zasintha, so aboma zikomo kuti mwatiyang'anira zaka ziwiri zimenezo, ndipo tithokozenso a profesa kuti akupitiriza kutiyang'anira. Mwina mopempha kuti kutsogoloko akhoza kuzatiganizira ka museum ka Achilima, komanso ngati kuli kotheka tsiku lapadera lowakumbukira. Tiyamikenso Amalawi a mitundu yonse pa chikondi chanu pa Achilima umene uli umboni wakulu wa mphatso za Achilima. Ndikuthokozeni ngwenyama. Leadership ya Achilima munayizindikira kuchokera patali, munasankha kukhala MP anu ndipo munasula kuti akhale mtsogoleri wabwino wa Malawi. Ndithokozenso inkosi ya makosi mbelwa 5 chifukwaso anali anzawo. Ndithokoze mafumu nonse amene mpaka na lero mukubwerana kuzakhala nafe, mafumu akuluakulu. Tikuthokozani chifukwa cha chitsogoleri chanu ndi support yomwe mumapatsa Achilima. Mundilolenso ndathokoze Achilima eni akeyo. Ndathokoze pokhala mwamuna wabwino. Ndathokoze pa zonse zomwe amatichitira. Ndathokoze chifukwa cha chikhulupiriro chawo chozama. Amatipatsa chitsanzo chabwino kwa ana athu. Komanso ndathokoze chifukwa cha kulimba mtima muzovuta. Ndikuwathokoza polosera Malawi okomera tonse. Ndikuwathokoza pokonda dziko lawo ndi pakukhala nzika ya mphamvu. Koma makamaka ndikuwathokoza potilozera kwa Mulungu mu moyo wawo komanso muimfa. Ndiloleni ndingokumbutsa kuti Achilima anamwalira ndi korona m'manja. Ndi miracle. Ambuye anena munthu uja anali mwana wa Mulungu. Koma zonsezi ndi chabe opanda kuthokoza Mulungu. Ndipo yamba ndithokoze Mulunguyo potipatsa mphatso ya Saulus Claus Chilima. Ndikuthokozani Ambuye potipatsa zaka zomwe takhala nazo. Tikuthokozani pa chimwemwe chonse anatibweretsera, miyoyo yonse yomwe anakhuza, chiyembekezo chomwe anatisiyira, zikomo polola Malawi kulawako utsogoleri wawo. Ngakhale tikanakonda kuti tikhale nawobe, tikuyamika zaka zomwe munatipatsa nawo, poti malemba amatikumbutsa kuti zabwino zonse zimachokera kwa Mulungu. Achilima analidi mphatso, ndipo ngakhale moyo wawo wa dziko lino unatha, mbiri yawo idakakulirabe, ntchito zawo zidakabereka zipatso, kaganizidwe kawo kadakafalabe, ndipo masomphenya awo adakapitirira, dzina lawo lidakapereka chiyembekezo. Mbiri ya Achilima ili ngati dzuwa loti salozerana, ndipo olo munthu mmodzi atatchinga dzuwa ndi mkono wake sangaphimbe. Tiyeni tiwalemekeza Achilima pogwira ntchito zachifundo, pokonda dziko lathu, pogwira ntchito modzipereka ndi mokwanirisa cholinga cha Mulungu pa ife. Mzimu wa malemu Saulus Claus Chilima uwuse ndi mtendere. Kunali Saulus Chilima ku dziko lathu la Malawi, anali nzika ya mphamvu. Siko.
Honorable Blyden Saga, SC, Minister of Education, and the guest of honor, the Vice President, Dr. Jane Ansa, the Vice of Republic of Malawi, Her Excellency, Dr. Joyce Banda, former President of Malawi, Dr. Michaels, former President of Malawi, Madam Mary Chilima, spouse to the late South Claus Chilima, and all members of the Chilima family, all ministers and deputy ministers here present, the member of parliament for this constituency, and all members of parliament present, leaders of all political parties here present, Mr. Jameson Dalama, Secretary for Youth, Sports and Culture, all senior government officials, the District Commissioner, Foncheu, all paramount chiefs here present, members of the media, distinguished guests, ladies and gentlemen. My humble duty this morning, this afternoon, I think, is to invite the guest of honor, Honorable Blyden Saga, SC, to address us and unveil the mausoleum. But before I do that, sir, allow me to make a few remarks. Honorable guest of honor, ladies and gentlemen, it is with deep humility and that I stand before you today to honor the memory of the late Right Honorable Dr. South Claus Chilima, former Vice President of the Republic of Malawi. The late Dr. South Claus Chilima's journey of service was marked by excellency. From boardrooms to the second highest office of the state, he carried with him a rarely blended of professionalism, discipline, and patriotism. He was a man who believed that Malawi's destiny lay in the hands of its people. He worked tirelessly to empower and lead us towards hard work and to reform our minds and the way we do things. The guest of honor, his tragic departure left a void, but his vision continues to guide us. This mausoleum is a testament to his enduring impact, a place where history and memory converge, remind us of the values he stood for. The guest of honor, as public servants, we should emulate his example to serve with integrity, to innovate with courage,
and to lead with compassion. In doing so, we will ensure that his legacy is not confined to this mausoleum, but lives on in the daily work of building our nation. As I conclude, the guest of honor, my ministry, in collaboration with the family, the Chilima family, will see to it that this beautiful mausoleum is well managed and taken care of to maintain its value. It is now my humble duty to request our guest of honor to address us, and thereafter unveil the Chilima Mausoleum. The guest of honor.